Bonsoir, bonsoir et bienvenue. On va voir une séance de communication et acte de langage, صفحتين 93 و 94. Alors, le titre, le vélo électrique, الدراجة الكهربائية, l'objectif, exprimer un point de vue et le défendre. كيفاش نعبروا على الرأي ديالنا وندافعوا عليه. Très bien. Alors, nous avons j'observe et je découvre. قبل ما نديروا واحد l'observation, عندنا une image اللي فيها une femme. Voilà. Et ici, une bicyclette. C'est pareil que c'est sa bicyclette. هذه الدراجة ديالها. Très bien. Voilà. Alors, la première question, qui est cette femme? شكون هي هاد المرأة؟ إذا من هاد الصورة هذه هي اللي عندنا من هاد اللباس. Très bien. البيكالا اللي كاين هنا. On va dire qu'il est cycliste. يعني وحدة راكبة على الدراجة. Cette femme est une cycliste. La deuxième question, où est-elle? Elle est où? فين كاينة هاد المرأة هادي؟ Alors, elle est hors de la ville. هادشي اللي غادي نقولو. D'accord? Elle est dans la campagne, ممكن. On peut dire elle est à la campagne, aussi on peut dire elle est hors de la ville. في القرية خارج المدينة. La troisième question, de quoi va-t-elle parler? علاش غتكلم هاد السيدة هادي؟ Eh bien, حسب هاد الصورة هادي بوسيبل نقولوا غتهضر لينا على لا ناتور. ممكن راه في الطبيعة. ممكن تهضر لينا على لو فواياج ا بيسيكليت. Peut-être qu'elle va parler de sa sortie à la campagne à vélo. ممكن تهضر لينا على الخرجة اللي دارتها للقرية خارج المدينة، دارتها بالدراجة ديالها ا فيلو. ابي عندنا واحد الفيديو هنا في هذا الرابط هذا اللي ضروري تمشيو تشوفوه. ركبوا هذا الرابط هذا، حتى انا غادي ندير لكم الرابط في لا ديسكريبسيون، كذلك في اول كومونتير غادي تلقاو هذا الرابط هذا. داكور. الوغ après regarder la vidéo, عندنا je réponds aux questions en cochant la bonne réponse. La femme qui parle est une cycliste youtubeuse. واش هاد المرأة اللي كتكلم لينا واش هي سيكليست او لا يوتيوبوز ولا شي وحده اللي كتصاوب فيديوهات وكتحطهم في اليوتيوب؟ Bonjour les amis de Radio Camino, je suis sur le chemin avec mon vélo. Eh bien, nous avons dans la première question, la femme qui parle est une cycliste. A, B, youtubeuse. Très bien. Alors, nous avons ici, regardez, ici nous avons Radio Camino, la chaîne de cette dame, de cette femme, elle s'appelle Radio Camino. Alors, c'est une youtubeuse. Et comme elle utilise une bicyclette pour se déplacer ou bien pour faire une randonnée, une sortie, alors on peut l'appeler une cycliste. Vous le savez sans doute si vous suivez ma chaîne YouTube. Vous le savez sans doute si vous suivez ma chaîne YouTube. Cycliste, il y a personne qui va à bicyclette. يعني أي واحد راكب ماشي على الدراجة كنسميوه سيكليست. وهاد المرأة على ما شفنا في داك الفيديو إلا لابيتود، عندها العادة ديال أنها تمشي تدور تخرج تسافر ا بيسيكليت. ألوغ سي اون سيكليست. صحيحة هادي. داكوغ. Et aussi elle est يوتيوبوز باسكو كدير فيديوهات في اليوتيوب كما شفتوا في هاد المقاطع ديال الفيديو اللي خليت لكم هاد الجوج. Sa chaîne s'appelle. Alors la chaîne ديالها sur YouTube كيف سميتها؟ Elle s'appelle على حسب الفيديو اللي انتم عاد شفتوا دابا راديو كامينو. Elle parle de voyager. هاد المرأة هادي على حسب الفيديو elle parle de voyager en vélo normal ou bien en vélo électrique. هذاك الكلام ديالها كلشي اللي قالته على لو فيلو نورمال ou bien vélo électrique. إذا الفيديو واضح جدا في هذه المسألة هذه. Eh bien, pour la troisième question, il parle de voyager A en vélo normal, B en vélo électrique. Où est la bonne réponse? Eh bien, bien sûr, dans la vidéo, la femme parle des inconvénients de voyager à bicyclette électrique. Le titre en bas de la vidéo, on a pour ou contre le voyage en vélo électrique. C'est bien? Alors, la femme, elle parle de voyager en vélo électrique. Voilà, elle parle de vélo en vélo électrique.
elle aime ce voyage. Est-ce qu'elle aime voyager à vélo électrique واش هي كيعجبها تسافر بالدراجة الكهربائية oui ou non غنشوفوا الفيديو. Alors, pour revenir au vélo électrique, pourquoi je n'aime pas le vélo électrique pour un grand voyage? Eh bien, je vous explique ça tout de suite. Eh bien, non, il n'aime pas voyager à vélo électrique. Elle déteste voyager à vélo électrique. Alors المرأة في كل فيديو في كل مرحلة هضرت عليها من دوك المراحل وقدمت فيها الأسباب علاش هي ما كتبغيش لو فيلو إلكتريك كانت كتقدم لنا واحد الأدلة. Alors son premier argument الحجة الأولى اللي كانت عند هذيك السيدة لو فيلو إلكتريك coûte excessivement cher 2000 euros. Alors بالنسبة ليها الدراجة الكهربائية غالية بزاف 2000 euros يعني 2 مليون السنتيم ديالنا حنا. Alors on va chercher son deuxième argument. شنو هو الحجة الثانية ديالها؟ نشوفوا هذا المقطع من الفيديو. Le vélo électrique, ben, c'est son poids, c'est son poids, son poids. Son deuxième argument c'est le poids الوزن ديال لا بيسيكليت. Alors بالنسبة لها لو فيلو إلكتريك اي ابير لور بالنسبة لها ثقيل بزاف كونت إلي ني با إلكتريفيي. مثلا هي كتقول ملي كتكمل هذيك البطارية الكهربائية اللي عند هذاك لا فيلو إلكتريك كيقول لي ثقيل بزاف ما يمكنش تهزو ما يمكنش تجرو ما يمكنش تطلع به في تجرو وانت طالع مع شي دروج. الوغ il devient hyper lourd. Alors دابا نسمعوا الفيديو pour chercher le troisième argument. La nuit, et je n'ai pas du tout envie de m'obliger à m'arrêter dans des lieux où il y a des prises de courant. Je préfère Le troisième argument c'est l'autonomie. L'autonomie هي الاستقلالية ولكن هي اش كتقصد بهذه الاستقلالية؟ Il veut être libre باغي تكون حرة ما مرتبطة حتى بشي حاجة. Et ne pas être obligé de rester là où il y a une prise électrique. ما يعجبهاش تبقى دائما خصها تمشي غير مع الطريق اللي فيها لي بريز الكتريك يعني البريز اللي يمكن تشارجي به هذيك الدراجه الكهربائيه. اذا خصها تمشي حره تمشي فين بغات اي كيل نو سوا با اوبليجي او بيان de rester là où il y a une prise de courant et ne pas être obligé, accent ici, d'accord. Le quatrième argument c'est un argument écologique. بالنسبة ليها سبب بيئي علاش هي ما كتبغيش تركب على لا فيلو الكتريك لو فيلو الكتريك. الوغ كتقول الاولى لي باتري بولي هذوك الباتريات اللي مناش كيتصنع الدراجه الكهربائيه حتى هما كيتسببوا في التلوث بزاف. اوسي لينيرجي الكتريك بالنسبه ليها حتى الطاقه الكهربائيه اي برودويت بار دي سونتر نوكليير اذا كتنتج في مراكز ديال النووي مفاعلات نوويه او دي ايوليان يعني مفاعلات دوك المروحات ديال الطاقه الريحيه كي دي فيغور لو بيزاج اللي حتى هي كتاثر على لو بيزاج من ناحيه ديال الجماليه والمنظر. Alors deuxième question, je coche les endroits préférés par cette femme. Alors la femme في واحد المقطع من الفيديو قالت بانها كيعجبها تمشي لواحد البلايص. Très bien. Je préfère de loin le bivouac, le camping, la belle étoile. Je préfère de loin le bivouac, le camping, la belle étoile. Alors, les endroits préférés نخيروهم ونكوشيوهم. Très bien. Alors هي قالت مثلا dormir à la belle étoile تنعس في تحت النجوم هي هذه. وقالت لو كومبينغ هو هذا. وقالت لو بيفواك. لو بيفواك الفرق ما بينه وما بين لو كومبينغ هو ان لو بيفواك كيكون لا او il n'y a pas des infrastructures ما كاينش بنيه تحتيه ما كاين لا بنايات لا كهرباء لا طرقان لا والو. هذا كنسميوه ان بيفواك. وفي الغالب يكونوا فيه الناس اللي كيديروا دي زيكسبيديسيون دون لي مونتاني دون لي ديزير لي البينيست حتى هما يعني دوك اللي كيديروا تسلق الجبال.
Dans l'exercice, je m'entraîne par groupe de 3. Choisissez un sujet et chacun présente son point. Le premier sujet est l'utilisation des robots dans les usines, الاستعمال ديال les robots في المصانع المعامل, des villes sans voiture, الموضوع ديال مدن بدون سيارات. Et le troisième sujet, l'utilisation de téléphones portables par les enfants, الاستعمال ديال téléphone من طرف الوليدات الأطفال. Eh bien, pour le premier sujet, l'utilisation des robots dans les usines, de nos jours, les robots sont utilisés dans les usines à grande échelle. Ils assurent la rigueur, la qualité et augmentent la productivité. Mais à mon avis, cela n'est pas un bénéfice total pour l'humanité, car plusieurs centaines de milliers perdent leur emploi à cause de la robotique industrielle. Alors, de nos jours, les robots sont utilisés dans les usines à grande échelle. Les robots qui يستعملوا في المصانع على مستوى عالي يعني بكثرة. Très bien. Elle assure la rigueur, la qualité et augmente la productivité. إذن هذوك les robots فعلا هما كيحققوا لنا واحد الدقة في ديك الخدمة، la qualité الجودة أيضا et augmente la productivité، وأيضا بإمكانهم يرفعوا الإنتاجية ديال المصنع، يعني المصنع يبقى ينتج بزاف. ولكن à mon avis في رأيي أنا cela n'est pas un bénéfice total. هذا الشيء راه ماشي كله خير وفي مصلحة الإنسانية. Car, علاش؟ parce que plusieurs centaines de milliers مئات الآلاف ديال الأشخاص يفقدوا العمل ديالهم، فرص العمل ديالهم. علاش؟ à cause de la robotique industrielle، بسبب هذا استعمال لي روبو في الصناعة. الفكرة ديال ville sans voiture، إذا نشوفوا اش يمكن نقولوا عليها. personnellement je peux dire que l'idée de des villes sans voiture est une sacrée utopie. Pourtant, je pense qu'il est possible de diminuer l'utilisation des automobiles, on ajoute S ici, soit en empruntant le transport en commun ou les vélos. إذن واخا الرأي ديالي هو شخصيا personnellement je peux dire que l'idée الفكرة ديال مدن بدون سيارات est une sacrée utopie. هذه شي حاجة خيالية، شي حاجة ما كتدخلش للمخ، ماشي ممكنة. علاش؟ pourtant ولكن je pense qu'il est possible de diminuer l'utilisation des automobiles. ولكن كنشوف je pense، هذا رأيي أنا، je pense qu'il est possible ممكن نقصوا من الاستعمال ديال السيارات. comment؟ soit en empruntant le transport en commun، يا إما أننا نبقاو نركبوا في وسائل النقل الجماعي، الطوبيس، الترامواي etc. ou les bus أو لا plutôt non c'est pas les bus mais les vélos أو لا الدراجات. d'accord. الموضوع الثالث، l'utilisation du téléphone portable présente un danger imminent aux enfants. alors الاستعمال ديال التليفون بورتابل بالنسبة للأطفال un danger imminent يعني خطر محدق، خطر حتمي immédiat ممكن يصيب الأطفال من الاستعمال. car il est possible d'être victime de plusieurs effets néfastes comme ممكن هذا الشيء il est possible d'être victime بلا اس d'accord de plusieurs effets néfastes، ممكن نكونوا ضحايا ديال بزاف ديال الانعكاسات المضرة من خلال استعمال هذاك الهاتف المحمول. comme par exemple le cancer du cerveau، ممكن يصيبنا الله يحضر السلامة سرطان الدماغ، les problèmes auditifs مشاكل في السمع ou phonétique أو لا في النطق، la perturbation du sommeil أو الاضطرابات ديال النوم. mais toutefois ولكن en tout cas يعني في كل حالة
بالعكس ممكن je suis d'accord avec l'utilisation du smartphone. أنا مع الاستعمال ديال التليفون pour faire une recherche باش نديرو واحد البحث ou pour communiquer à condition que cette utilisation ne soit pas abusive. d'accord. إذا أنا مع استعمال التليفون في واحد البحث أو لا لإجراء واحد الاتصال pour communiquer soit avec un appel vidéo ou bien un appel vocal ou bien avec un message, un email, etc. à condition ولكن بشرط شنو هو الشرط que cette utilisation ولكن هذا الاستعمال خصو qu'il ne soit pas abusive ما تكونش هذا الاستعمال مفرط يعني استعمال على قد الحاجة. C'est la fin de cette séance. قراو مزيان اجتهدوا مزيان. au revoir.